Berarti awak harus ada punya adab makan. Harus ada lo adabnya Ustaz. Kalau namuah bapak lo mengamalkan adab kok kan hukumnya tidak sampai ke tingkat wajib. Tetapi kalau mengamalkannya, itulah derajat ketinggian wak di sisi Allah. Di halaman 307 sampai 374. Dalam hadis Al-Baihaqi disebutkan Nabi SAW bersabda, "Man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu ajru syahid." Barang siapa yang menghidupkan sunnahku di zaman rusaknya umatku. Tidak ada orang berpikir kau cara Nabi makan atau tidak. Tidak ada orang fikir itu lah. Di zaman lah rusak. Jelas makan. Orang yang beriman, dia akan fikir mana cara Nabi. Nah, ketika orang mengamalkan sunnah di zaman orang lah banyak meninggalkan sunnah, itu zaman rusak. Maka baginya falahu, baginya ajru syahid, baginya pahala mati syahid. Cie sunnah, cie mati syahid. Awak kalau ke mati syahid parang lo dulu. Nah kalau ada parang tu lo bisa lo pergi mati syahid lah. Kalau ke pai itu ke Palestina tu painya, atau paina ke Afghanistan, jalih nama parang jorang kapian, mati sini mati syahid. Bagi awak nan masih siko, sebelum nan mati syahid sebenarnya mengamalkan satu sunnah di zaman orang tak mau mengamalkan, tak mau tahu orang lah, dapat pahala mati syahid. Bantu pahala ini tu antahlah. Dan jelas Nabi mengecam itu. Jadi semangat wak. Kui kerajaan ngudu gua mendapat pahala mati syahid wak gua. Semangat. Jadi insyaallah Bapak Ibu ya. Jadi kita belajar kini untuk kita amalkan. Kita lihat bab adab makan. Bab adab makan. Bab tentang memulai makan dengan membaca bismillah dan mengakhirinya dengan alhamdulillah. Kita baca yang hadis nomor 1. Dari Umar bin Abu Salamah radhiyallahu anhuma, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Sammillah, sammillah, bacalah, sebutlah nama Allah. Anu baca ke makan? Bismillah. Wakul biyaminik, dan makanlah dengan tangan kananmu. Bako tangan kanan, karena setan makan minum je tangan kiri. Lalu wakul mimma yalik, dan makanlah makanan yang terdekat denganmu. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Yang pertama baca bismillah. Di makanan baca Ustaz bismillah. Itu saja. Bismillahirrahmanirrahim wa ala barakatillah, nak ada. Bismillah. Segitu kini saja. Bismillah. Allahumma barik lana fima razaqtana
itu ndak sopo bah hadisnya bunyinya riwayat sianya. Ada apa Anda? Hah? Bada. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ya di TK tu hadis riwayat siatu. Carilah tu. Di mana hadisnya? Kau laporan minggu depan. Ku PR wah. Siap perawinya, bah kedudukan hadisnya semacam. Cuman anjaleh ko yang hadis Bukhari Muslim, kamakan tu baca Bismillah. Nah segitunya. Aun tuangnya, setan tidak akan makan, ikut makan. Tidak satu setan juga makan, lari. Bahkan disebutkan kalau awak masuk rumah baca bismillah, kemudian awak makan baca bismillah, maka setan berkata kepada temannya, "Ndak ada sampai bermalam dia awak kini dah. Dan ndak dulu makan malam tu awak kini dah. Dah orang di rumahku masuk baca bismillah, dia sama masuk ke rumah tu. Orang tu makan baca bismillah, ndak bisa awak satu makan." Jadi orang nan mengamalkan sunnahku kurih-kurih setan nadina. Kurih-kurih setan dinya. Batu, pek lalok nak pek dah. Itulah dingin-dingin di luar. Karena setan kau adalah tugas petugasnya nama gaduh awak teh. Ditugaskan ada petugasnya. Nama gaduh awak kau untuk sianu kau petugasnya, untuk sianu kau petugas. Anan orang yang selalu mengamalkan iko, masuk rumah baca bismillah, kedinginan setan lalok di luar. Makannya baca bismillah, ndak satu setan kau makan-makan. Besok-besok je bosnya, "Wah, kurih nak gini." Lalu acok di luar dingin. Tu makan acok indak. Nah, kok lupa? Nama manusia kan An-Nas. An-Nas, nas artinya nasia. Lupa, nasia. Palupo. Makanya An-Nas, manusia ko palupo. Kadang dek celek samba ke. Sama ada cangkua. Hari luar lah sudah Jumat. Di pagi makan roti cik saya baru jual putih. Jo kesempuan semula ada cangkua saja. Jo pucuk bubi babui. Panjang panggang macam kukai. Menjeje selera dina. Lupa baca bismillah. Kalitaan. Alai tengah takana lu baca bismillah. Atau diingat dia kawan, lagi baca bismillah kawan. Si kawan ke. Ada dia hadis yang nomor 2 celak. Anak kali baca bismillahi awalahu wa akhirahu. Bismillahi awalahu wa akhirahu. Apa-apa lagi. Kok lupa? Sambil mengaji sudah apa aja tu? Kok alun apa? Kok lah apa? Alhamdulillah. Ajan tahan santiang. Li baca bismillah. Dek malu ke? Li. Ajan. Kok ndak ada hubungannya tahan santiang sekolah. Kalau tahan santiang setan tu menjadinya. Satu makan aja, Pak. Dirabuinya. Nasi sama masuk. Berkah dari makanan tadi. Makanan kau tujuannya. Nak kuat beribadah tu tujuan makan. Nak kuat wak beribadah. Ibadah terserah lah. Kuat wak beribadah. Dek diambil di setan keberkahan tadi itu. Tak ada kekuatan untuk beribadah dinya mana. Lemah wak dinya. Tandonya hilang keberkah.
Dan ada orang Badui, Nabi sedang makan, tiba-tiba menyalik. Nah, orang Badui itu kan itu kelebihan, adabnya kurang, taratiknya kurang. Ini orang tinggal di pegunungan. Tiba menyalik, tiba orang makan menyalik tiba sekali. Kalau tiba dia apa? Tokok palona. Tokok je sandua Cik Fauzan. Cik Fauzan wah, tokok kepala sandua. Tapi Nabi paciknya tangan orang. Penjelasan terakhirnya, bakok dipacik Nabi karena aku melihat tangan setan ikut bersama tangannya. Itu intinya. Dek Nabi nampak satu setan tangannya ketika anda baca bismillah itu, satu setan, ada tangan setan di situ satu. Di awak yang tidak nampak. Maka tidak usah tahan santiang. Lah baca bismillah. Baca bismillahi awalahu wa akhirahu kakares. Maka dalam hadis lainnya, setan memuntahkan kembali. Ananlah dimakan. Ini muntah keberkahan tadi. Tidak jadi dia biakna itulah kira-kira. Jadi bayang lu muntah apa? Muntah setan itu. Artinya dia balik keberkahan makan. Dia awak membaca bismillahi awwalahu wa akhirahu. Itu adab makan. Membaca bismillah. Betul ya? Allahumma barik lana PR ya laki minggu besok ada siadun. Terus yang kedua, tangan kanan. Kemudian ambil nan dake-dake dewa kok makan basamu. Tapi kalau makan bajamba, itulah punya basamu. Tapi kalau makan barale, yang panjangnya jangkau kan, tempat orang dari ujung ke ujung. Kalau kamu ambil aja inginnya sampai tu nih. Di sekolah ada dah. Pergi barale kan. Wah itu nang ketujuh dah. Tapi menjangkau jauh lah. Tak tolong sekurang. Jangan tagak lo malu pak. Pak tolong cik pak. Nama aku tu pak. Tapi menjangkau tu tidak rancak. Kurang adab. Kurang tarati. Boleh ya. Cuma dia tidak malu. Dia tidak malu. Yo awak lah gaya menjangkau nampak orang. Aku cek orang nampak lek. Punya lek. Dia tak nampak tu mungkin ni. Kau malu juga. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Kita cari hadis nomor 8. Dari Mu'az bin Anas radhiyallahu an berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man akala, barang siapa yang telah memakan ta'aman, makanan, artinya lah selesai makan, membaca faqala, kemudian dia membaca alhamdulillahilladzi at'amani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwatin." Segala puji bagi Allah, Zat yang telah memberikan makanan ini kepada saya dan mengaruniakan rezeki ini dengan tiada daya dan kekuatan dari saya. Maka ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Diampunilah dosa-dosanya yang telah berlalu. Hadis riwayat Abu Daud At-Tirmidzi. Ini adalah salah satu doa setelah makan.
salah satu. Kok kamu nambah pembendaharaan doa setelah makan? Udah setelah makan apa yang acok baca? Alhamdulillahilladzi at'amana saqana wa ja'alana minal muslimin. Hadis riwayat Abu Daud. Sama aja kok. Kemudian selanjutnya intinya membaca doa setelah makan. Minimal tidak dapat doa sepanjang tu Ustaz. Minimal tidak dapat alhamdulillah. Tu mati angin. Alhamdulillah. Tidak ada yang pendek pada itu dah. Alhamdulillah. Kemudian kita lihat bab tentang tidak boleh mencela makanan dan sunnah memujinya. Kok adab boleh ditampai orang, apalagi di rumah sendiri. Tidak mencela makanan dan memujinya. Sunnah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qatta. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama sekali tidak pernah mencela abako, mencacik, mengkomentari, mengkritik aba. Anan beliau makan. Tidak ada pernah beliau magih komen. Sedang makan. Makan. Inistahahu akalahu. Kalau beliau suka, taraso dia lamanya, beliau makan. Wa in karihahu tarakahu. Dan beliau apabila beliau tidak suka, beliau tinggalkan. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ada satu saat orang memang tidak sukanya gulai kampiang, tapi tidak boleh mengecek di muka orang bahawa tidak suka gulai kampiang. Tidak boleh. Naik tensi mau kau. Tapi di muka orang ramai jangan. Kan orang kan makan kah? Pak, makan lain. Lanjutlah. Kau awas soal lain terserah lah. Tapi jangan ke mencelanya. Ambo tak suka. Tak boleh ngecek. Karena itulah termasuk mencela, menunjukkan ketidaksukaan. Ambo tak biasa makan. Naik tensi mau kau. Tak usah dibaca dake orang ramai itu. Bekola pulang lah, duduk santai. Sebenarnya ambo parit ditak tadi sebenarnya. Cuman dek ndak biasa makan itu, dan kebiasaan no dek bumbu ko paneh. Cok naik tensi ambo nak takui ambo. Tapi jangan disadang orang maidangan. Dan tak boleh mencacik sedang makan. Lainnya rasanya lah. Mak 6 petang ya. Petang gulai kampiang tak ciko dah. Lama 6 patang tu daripada iko. Tak boleh lah. Ketika bila korban dia Abu Hurairah. Kalau kini kan dah apa dah. Pas sedang makan. Daging tu agak kajik. Kajik. Mungkin dia alun masak kan kajik ni. Tahu kajik? Agak liek kajik. Sedang makan tu dibaca ni tenang ada model. Besoknya beraja dak makan. Wah, lele mantap nanya. Kalau alu mantap lah ni yang selak. Ganggu asa, ndak minimal senyum saya.
Kalau lasuah rasanya makan salah. Kalau ndak rasanya tinggalkan. Kaje lagi yang naik ajan. Tak boleh dah. Tersinggung orang memasak betul. Tak boleh. Dulu orang sebelah buat sup misalnya. Lama. Masalah puji. Kau kecang kaje. Orang masak beda apa? Kan ibu waktu orang gara-gara dia wak. Ya latihan sama. Tanam-nama latihan lu buat no. Adab tu Pak. Artinya jago perasaan orang. Jago. Kalau mengecek tu jangan diaduan tu. Makan wak di restoran tu. Tapi jangan di situ komen tu. Makan salah. Kalau langsung makan, kalau tidak tinggal. Makan wak diajak orang makan ke noh lemak pailo akan. Langsung puji. Sunnah memujinya. Lama ya alhamdulillah lama sekali. Kan bakar mantap loh. Silakan. Tapi kalau ada ndak lamaan lah ke. Tu jangan. Kau nak lama kau. Tak boleh. Sadang makan tu tak boleh. Kenapa? Nabi tidak pernah. Kalau tak pernah tu ada? Ya tak pernah lah. Kalau awak yo mungkin pernah. Barangkali antah. Dia lah banyak lah mungkin. Lalu pula barangkali no mencela makanan. Di rumah Pak Ustaz sama. Di rumah tak boleh mencela makan. Apa-apa kalau sedang makan di rumah jangan komen. Kalau lama puji istri waktu. Harun ini sedang masak gue. Ya Harun apa buat tu? Itu kalau lama tak indaknya kan menyembunyikan senang hati nah. Senang hati kan yang ada itu senang tu. Ya Harun Cuman mandoan jangan tampak mi wak senang ketahuan mi hati wak senang kan puji. Tapi lama beko tak indak. Keciknya. Tu aja wak. Baun selama. Apa le rasun. Halah. Habis mainan. Puji. Jadi mama masak suami hatinya. Tapi kalau kan yang cacik, ini takut salah. Takut. Kau tak lama lah sudah. Artinya tak semangat, hilang semangatnya masak. Kau ibu kau tak lama lah. Apa kau tak ada masak? Ya takut lah kau masak harus tak kalamak sen. Apa kakak? Apa kakak? Itu adab. Dan itu bukan hal kecil. Masalah perasaan tu bahaya. Terus kalau orang rumah buat tidak lama, kurang garam kah? Pokoknya aduh senan kasus ini kok badatuih nasi no kok atau lambia kok ada kasiang sen atau raso ndak sobo makan se balatalok makan tapi jangan dikomentari sedang makan. Intinya tu jangan dikomen sedang makan. Kalau itu wak ndak suku. Cuki basuh asal sukuah kulai kau kan. Tu komen orang tu Pak. Pai barale, dangang buat telinga. Pulang barale, Indu ayah. Wak lewat, hanya lewat lah. Kuah gulai cuki basuh jalang. Dah boleh caci-caci. Telah warapitih Nabi biaya memasak kau catering kau tak tahu kan. Kadang Indo aku pergi makan barale itu mentes-tes raso sambah orang ni. Malah pengen salero tu mencuba sambana beko di pagunjangan.
Raso samban. Ba raso rendang na cukup. Kaji. Anda usah lah. Kalau kau mengecek jo. Tapi bukan untuk menghina. Jadi ino-ino. Jangan dicela. Kemudian di yang nomor 2 tu akhlak diajar Nabi, hadis nomor 2. Dari Jabir radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi pernah menanyakan lauk soalnya samba. Samba di rumah. Atau suami nanya, samba buat. Kan itu biasa tuh. Kemudian mereka menjawab, ma indana illa khallun. Tidak ada di sisi kami, tidak ada kami yang punya kecuali khallun, cuka, asam cuko. Fada'a bihi, maka beliau minta cuka itu. Faja'ala ya'kulu, kemudian beliau memakan dengan cuka itu. Kita sedang makan kecil lah. Ni'mal udmul khal. Lama-lama no samba cukup. Ke keluarga beliau, hadis riwayat Muslim. Anak ibu orang rumah, yo sayur bayam sana ada sana. Letaknya sayur bayam tu sana. Ada sambal. Cik kono cik. Ndak ada sambal selama bayam. Abe kono lah raswati jadi mengecek mana itu. Itu adabnya. Ndak ada lah sambal selama bayam. Itu tuh. Puji makan. Walaupun cuko itu kan air sebenarnya. Lebih hebat bayam cuko daripada cuko tu. Antli cuko li puji na. Jadi Nabi, keluarga beliau. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ada kejadian di piau ndak sabuan biar ndak bergunjing. Nyorang kayo di rumahnya tuh memasak dari sajaknya bujang, sajaknya kecil. Gaek orang kayo, rumah tuh ada chef. Chef ko tuh ane kandaan itu duit. Ane kandaan itu duit. Ya, masakan chef lah. Bawa bayi mahal, bagaji khusus untuk di rumah. Dapat bini orang kampung. Orang kampung tu awak na sayur lodeh, ale? Taruang bawa. Ya orang kampung sambal no itu nan tahunya itu. Sehingga deknya orang kayu. Dak ada dalam sehari itu kecil istrinya yang piring atau galih ko anan pecah. Nyawa kayu mah. Ana masuk tabang piring tu senang. Tabang piring. Ko sangkun, pasal sangkun ko. Pariwak ni. Tabang je pariwak. Aduh sencacik nadinya. Jadi dek lah 2 tahun tiap hari ada senang pecah. Kira istrinya apa? Trauma. Tiap kemalataan tu menggigit. Tambah yang aku lah pecah. Jadi suatu hari disuruh orangnya masak. Ada acaranya, dapetnya jadwal masak. Suruh orangnya masak. Ya tidak pernah masak, suruh orang masak.
Lupa masuk garam. Lupa masuk garam. Dia orang ke orang lah mengerti adab makan. Wah, lemak kan? Oh, lemak. Lemak cik orang. Dek tukang masak biasa makan kan kudian. Lah sudah orang makan barunya makan. Pasnya makan tersambung keluar. Tersambung keluar. Lama si Allah je. Kok lama je orang cakoi sini. Tu dia bisiaknya di ustaz tu. Nabi majan tak boleh mencela makanan. Oh, ada dapat ilmunya Pak. Oh, lah salah awak selama kau. Nabi mengajarkan tidak boleh mencela makanan. Setelah acara itu balik ke rumah. Berapa hari ya? Baliknya ke rumah. Anak istriku pas melataan yang gigi lo dia. Kalau kau pacah lo lihat. Larinya ke dapur bininya kau. Kalau kau pecah lo enggak. Rupanya enggak diimbau nah. Hai istriku, kemarilah. Biasa enggak ada diimbau nah makan. Agak lain dan sekali kau. Telah duduk sama makan. Li tahu enggak engkau wahai istriku, makanan yang aku makan ini. Batu dah. Enggak ada sambanan selama ko ambo makan selama ko dah. Oi marah uang ini. Udah 2 tahun periang melayang. Karena mau itu dia laki. Enggak ada ambo makan sambanan selama ko dah. Menangis. Kok bisa berubah dah? Ya Ustaz tu majan tak boleh mencela makanan. Sunnah memuji makanan. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, memang beda secara batin. Bagi awak, capek saya. Baik secara batin awak nanano, hati awak sakit. Kalau awak cacik makan, hati awak langsung busuk. Berubah. Tak ada orang kalau lama na sampai tu tak jadi lemak leh. Dia mencela tadi. Tapi itulah puji. Puji Nabi tadi, tak ada sambahan salamat cuko do. Tak ada sambahan salamat bayam ko do. Lama saya sadono leh sudah. Kenapa? Batin. Nah makan ko kan tak harus fisik dah. Batinnya je. Batin ko makan. Kalau perasaan tak lama, dia lama makan. Hah? Perasaan tak lama, lain lama makan. Kan batin tu. Misalnya kan area Gampo kah? Tahun dulu Gampo di Padang. Tahun dulu berapa? 2009 ya? Iya, 2009. Anak kuliah di Padang. Ditelepon dari didik. Buta TV banyak bangunan runtuh. Apa perasaan? Tak orang nasi bagi kira. Tak tahu kan. Habis kalau ya gai makan jelih lu, ada gitu? Tak ada. Tak ada. Istilah awaknya. Nasi dimakan rasa sakam. Air diminum rasa ampadu. Pahit sadono. Pahit sana batu. Dek batin ku pahit. Tak tenang. Maka kalau awak puji makanan, jo batin awak berubah, elok awak dinya. Elok hati awak ko lama makan tu jadinya. Tapi kalau awak cela makanan tadi, aturan lama tadi tak jadi lama. Dia batin ko rusak, busuk. Busuk suka sadonya. Maka jangan dianggap sepele masalah tidak mencela makanan dan memuji makanan. Dilatihanlah pak-pak, nacokkan pak-pak lah untuk memuji makanan istri. Puji saya. Cetas ibu-ibu agak sekali ya. Baik sambar tak lama ada lupa garam no masuk anak bacik liau. Lah masuk kaji dia ke Ustaz Tang Talun. Barasano dah
ndak ada sampai selamat kau dah. Muncung nak kencang kau dah. Dia masuk kaji di udama. Kau tambah garam dah. Tapi kalau alun sampai anak orang dah lu masuk kaji tang di dah sudah. Mentes-tes boleh aja. Tambah garam sudah. Kintulah Bapak Ibu, terlebih dan terkurang mohon. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا